הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת נזיר דף כ"ב, אונז האלט מיר אויף עמוד ב', אונז האמיר שוין אריינגעלערנט דעם עמוד א', איז געווען א המשך פון די סוגיא פון דף כ"א, און דאס איז אויכעט א המשך, לאמיר זיך אביסעלע אויפפרישן, אונז האמיר געהאט א ברייתא, אונז האמיר געהאט א ברייתא אז א פרוי רופט זיך אן איך בין אויף איך נעם אויף מיך נזירות. און ס'שטייט א שכנ'טע, ביי די פרויען גייט דאך אזוי, מ'מאכט דאך נאך וואס די שכן טוט. סאו די שכן זאגט איך בין א נזירה, ס'איז א סטייל צו זיין א נזיר. און די שכנ'טע רופט זיך אן ואני, ואני. און יעצט קומט אהיים דער מאן און זאגט עפעס נייע זאכן דא, נעמט זיך נזירות, מופר לך. צושטערט. האמיר געשמועסט אז וואס? ניין. וואס איז מיר געבליבן נעכטן? דף כ"ב, דף כ"ב עמוד א' אונטן, אז בעל מגיס גייס, דער מאן צושניידט דעם דעם נזירות פון יעצט, סאו קומט אויס אז די שכנ'טע, זי זי בלייבט מיט די נזירות, איר מאן דארף עקסטער גיין צושטערן. איז זאגט די גמרא מר זוטרא בריה דרב מרי אמר, אז האי די ברייתא וואס אונז האבן פריער געהאט, איז לכאורה פון דעם קען מען פושט זיין היינו דרמי בר חמא. מען קען פושט זיין די ספק וואס רמי בר חמא האט. דאס האבן מיר שוין געהאט אין נדרים מיין איך די גמרא, ווער געדענקט? דבעי רמי בר חמא. א מענטש שטייט און ס'שטייט פאר אים אין פארנט א שטיקל פלייש. און אין די זייט איז דא א שלמים, א געשאכטענע שלמים וואס מען האלט פארן שפריצן די בלוט. און ער זאגט הרי זה. כבשר שלמים. וואס מיינט כבשר שלמים? כבשר שלמים שלא נזרק הדם? אדער כבשר שלמים וואס איז שוין אויסגעקילט די איסור נאכן שפריצן די בלוט וואס מען קען שוין עסן? אזא בעיא האט רמי בר חמא. דבעי רמי בר חמא הרי עלי כבשר זבח שלמים, די שטיקל פלייש זאל זיין אויף מיר אזוי ווי זבח שלמים, מהו, צי זאג איך כי מתפיס איניש ווען א מענטש איז מתפיס א. א נדר אויף א שטיקל פלייש אויף א קרבן שלמים בעיקרא מתפיס אינעם שלמים פארן שפריצן די בלוט, קומט אויס אז וואס דניאל אז ס'איז שפי מרדכי אז ס'איז אסור. זייער גוט, או דילמא בצננא מתפיס, ער כאפט עס אן מיטן אויסגעקילטע שלמים, צונן, ס'איז שוין קאלט געווארן, ער מיינט צו זאגן הרי זה כבשר זבחי שלמים, נאכן שפריצן די בלוט וואס מען קען עסן. איז אז דו זעסט דא אז די ברייתא זאגט אז א פרוי מיסיס רחל זאגט הריני נזירה, און די שכנ'טע רופט זיך אן מיסיס לאה רופט זיך אן ואני. וואס מיינט ואני? בעיקרא מתפיס. ווייל דו זעסט דאך ווען די מאן פון רחל קומט אהיים און ער צושטערט די נדר, זאגסטו אז די זייטיגע פרוי די שכנ'טע בלייבט מיטן נזירות. אפשר האט זי געמיינט צו זאגן ואני, איך בין אזוי ווי דיר ביים סוף, וואס דיין מאן וועט מחליט זיין, אזוי ווי נאכן שפריצן די בלוט, ואני, און איך בין. כבשר זבח שלמים לאחר שפריצן די בלוט. ניין ואני בלייבט בעיקרא מתפיס איז לכאורה מר זוטרא בריה דרב מרי אמר האי דהיינו דרמי בר חמא לכאורה אקעי. זאגט די גמרא ניין מי דמי וואס איז דער פארגלייך? כי התם ביי די ספק פון רמי בר חמא כיוון דאמר עלי כבשר זבח שלמים אף על גב דלאחר שנזרק דמו מצי אכיל ליה בחוץ. אפילו לאמיר זאגן, ס'איז דא א צד צו זאגן אזוי צו אזוי, ווייל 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 די ווארט הרי עלי כבשר זבח שלמים קען מיינען ביידע, סיי פארן שפריצן די בלוט מיינט אסור, און סיי אויף נאך שפריצן די בלוט איז נאך ווייטער דא א זאך ווי קדושת שלמים, ס'איז נאך אלץ מקדש קדש, מען טאר עס נישט עסן לאמיר זאגן אינדרויסן פון ירושלים, אדער מען דארף עס עסן בטהרה, סאו ממילא דאס איז די בעיא פון רמי בר חמא, אבל הכא ווען די פרוי שרייט אין די זייט ואני אי סלקא דעתך בצננא קא מתפיס הא הפר לה בעלה, וואס צו טראכטן? ואני וואס? און איך וועל זיין אויכעט ווי דיר אז נאכן מפר זיין איז וואס? איז גארנישט? איז וועגן דעם זאגט די גמרא אז ואני מוז גיין בעיקרא קא מתפיס. סאו לכאורה די גמרא זאגט מ'קען נישט צוזאמשטעלן, איך כאפ וואס דא גייט פאר, די זיסקייט פון די הייליגע תורה. סאו נאכאמאל, ווען א פרוי שרייט ואני, איך וויל אויך זיין ווי די שכנ'טע, וואס די שכנ'טע האט גענומען נזירות, אוודאי מיינט עס נזירות פון אנפאנג אפילו די מאן, און נישט ווען די מאן גייט צושטערן, ווייל נאך די מאן צושטערט איז דאך שוין גארנישט דא ואני. אדער זאגט די גמרא איכא דאמרי היינו דרמי בר חמא ודאי. נישט אז ס'איז דא נאך א נאך א נוסח אין די גמרא אז אז די גמרא בלייבט יא אזוי, מ'קען פושט זיין רמי בר חמא'ס איבעיא פון די ברייתא. על כל פנים האט מען צוויי וועגן אדער איז א. מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן קען פרובירן מיטצוהאלטן א שיינע גרינגע גמרא. א פרוי רופט זיך אן איך בין א נזיר. און די שכנ'טע וויל דיך נאכמאכן אלעס וואס אבער אזוי גייט דאך עס ביי פרויען מען מאכט נאך, יא זי מאכט אזוי מאך איך אויך אזוי, זי אמרה לה הריני נזירה בעקביך, איך בין א נזירה אזוי ווי דיינע פיס, וואס מיינט אזוי ווי די פיס? וואס מיינט אזוי ווי די פיס אשר? מען קען זאגן די פיס איז די סוף. אזוי ווי איך בין, איך בין אזוי ווי, אזוי ווי עס וועט זיך אויסלאזן ביי דיר, אדער קען מען זאגן די גאנצע מענטש שטייט אויף די פיס, פארקערט איך קען זאגן די פיס איז די קאפ, אן קיין פיס קען מען נישט שטיין, איז מאי צי הריני בעקביך בכולה מילתא און ושריא אויב דיין מאן וועט דיך מתיר נדר זיין בין איך אויכעט מותר, או דילמא כמקמיה דליפיה לבעלה, אזוי ווי די פיס די אנפאנג ואסירא. זאגט די הייליגע גמרא תא שמע קום און הער א ראיה פון די משנה האשה שנדרה בנזיר. א שאד אז דו האלטסט נישט מיט, אזוי שיין זיס צו לערנען די הייליגע. קוק אריין א קליינע גמרא האבן מיר נאך. זאגט די הייליגע גמרא תא שמע האשה שנדרה בנזיר ושמע בעלה. א פרוי מאכט א א פרוי זאגט איך נעם אויף מיך נזירות. און איר מאן הערט און ער זאגט ואני אינו יכול להפר, קען דער מאן נישט צושטערן, פארוואס האבן מיר שוין געשמועסט נעכטן אלס וואס? ווייל אז דער מאן צושטערט, ווייל אז דער מאן זאגט ואני, כ'הער נישט, נישט האט מקיים געווען די הוה אמינא פון די גמרא, אזוי ווי אונז האבן געהאט נעכטן די הוה אמינא, ואני, קומט דאך אטאמאטיש אויס ווען דו צושטערסט די פרוי צושטערסטו דיך אליינס, און א מענטש קען נישט אליינס צושטערן זיין נדר. די גמרא פארשטייט אז ווען די מאן זאגט ואני איז ממש אזוי ווי א פרוי א שכנ'טע זאגט פאר א פרוי הריני נזירה בעקביך, ס'איז די זעלבע בחינה. נו, אי סלקא דעתך אויב זאגסטו כי אמרה לה ווען א שכנ'טע זאגט הריני בעקביך בעיקרא קא מיתפיס אז ס'גייט אזוי ווי די פיס איז די עיקר פאר די אנפאנג איז דאך וואס די פראבלעם דעמאלטס אז די מאן זאגט ואני ליפר לה לדידה. זיי מפר די פרוי'ס און ולוקים דידיה און דיינס וועט בלייבן נזירות. פארוואס זאגסטו די מאן קען נישט צושטערן? ווייל ווען דו צושטערסט די פרוי, אטאמאטיש צושטערסטו דיך, און א אייגענע נדר קען מען נישט צושטערן, אבער דו זאגסט דאך הריני בעקביך ווי די אנפאנג איז דאך גוט, ווייל ואני גייט אויף די אנפאנג, און איך צושטער נאר דיר, אלא לאו שמע מינה געדרינגען בכולה דמילתא מיתפיס. והלכך וועגן דעם הוא דלא מצי מיפר קען ער נישט קען ער נישט צושטערן, ווייל וויבאלד ווען ער צושטערט די פרוי, צושטערט ער זיך זיינס אויכעט. הא איז פון דא געדרינגען אז אשה דאמרה הריני בעקביך היא נמי מותרת. אז מען קוקט אן אזוי ווי איך גיי אזוי מיט דיינע פיס, אזוי ווי די סוף פון דיר, סוף פסוק. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, לעולם קען איך זאגן בעצם הריני בעקביך איז וואס בעיקרא מיתפיס. איי וועסטו פרעגן דעמאלטס פארוואס קען די מאן נישט צושטערן, ווייל והכא פשוט כיוון דאמר לה ואני, אזוי ווי אונז האבן שוין געהאט אין די פריערדיגע דף, איינמאל א מאן זאגט ואני איז אזוי ווי ביסט מקיים, כאומר קיים לוחי, ס'איז מקיים דיין נדר, דמי, במילא איז דאך די הלכה ווען א מאן איז מקיים, מוז ער דאך גיין צו א רב, ואי מיתשיל אהקמתא, אויב וועט ער גיין טאקע צו א רב זאגן אז איך וויל צוריק ציען פון די קיים נדר איז טאקע מצי אפר, ואי לא לא, על כל פנים די גמרא בלייבט א בעיא, און מ'ווייסט נישט וואס הייסט הריני בעקביך. לאמיר זען נאך איין שטיקעלע משנה וואס האמיר געהאט אין די משנה, א מענטש זאגט פאר זיין ווייב הריני נזיר איך נעם אויף מיך נזירות, און ואת? ואת? און דו? איך ווייס נישט פונקטליך וואסערע טאן ער זאגט, צו ואת אדער ואת, מ'וועט זען די, סא, די גמרא וועט דאס דורכטון יעצט. שטייט אין די משנה הריני נזיר, איך נעם אויף מיך נזירות ואת, אזוי ווי ער פרעגט איר ואת? און זי זאגט אמן, שטייט אין די משנה מפר את שלה קען ער צושטערן אירס, און ושלו קיים און זיינס בלייבט. פרעגט די גמרא ורמינהי, כ'וועל דיך א סתירה פרעגן פון א ברייתא, אויב איינער זאגט פאר זיין ווייב, אויב איינער זאגט פאר זיין ווייב הריני נזיר, און ער פרעגט איר ואת, און זי זאגט אמן, שניהם אסורים, ביידע זענען אסור בנזירות, ואם לאו, אויב זי ענטפערט נישט אמן, שניהם מותרין, זענען ביידע מותר מפני שתלה נדרו בנדרה, א גוטע קאפל, א גוטע שלום בית, ער וויל גיין, ער קען באשטיין צו נעמען אויף זיך נזירות, ואת, אויב זאגט זי אמן, איז ביידע מסודר, און אז נישט, איז ביידע נישט. איז דאך משמע פון דא, אז ווען דו זאגסט מיך פריער, אז זי זאגט אמן שניהם אסורים, איז משמע אז מ'קען נישט צושטערן. כ'הער נישט? אז די צושטערן פונעם מאן קען נישט, ווייל ס'גייט איינס מיטן צווייטן. נו וואס זאגט די משנה מפר את שלה ושלו קיים? אמר רבי יהודה ניין, האסט נישט גוט פארגעלערנט די ברייתא, תנהו לייג צו אין די ברייתא נאכדעם וואס שטייט שניהם אסורים, און דא איז און אויב ער וויל מפר את שלה ושלו קיים, ס'איז אפשענעל, נאכאמאל, אויב זי זאגט אמן שניהם אסורים, און יעצט מפר את שלה און ושלו קיים. כ'הער נישט? איז נישט קיין קשיא, אבער אביי אמר אפילו תימא כדקתני ניין, איך קען יא זאגן מיט דעם אלעם ס'נישט קיין סתירה, ברייתא כגון דאמר לה ער זאגט איר הריני נזיר ואת, ער פרעגט איר נישט, ער זאגט הריני נזיר איך נעם אויף מיך נזירות און ואת, דעמאלטס דקא תלי נדרו בנדרה, דעמאלטס אויף אזא פאל איז אויב ער צושטערט אירס, זיינס אויך צושטערט ממילא קען מען נישט צושטערן ווייל ער קען דאך נישט אליין צושטערן, אבער אין מתניתין דף כג, די משנה רעדט זיך כגון דאמר לה, ער פרעגט איר, הריני נזיר איך בין נזיר, און ואת מאי? דו ווילסט אויך מיט מיר האבן שלום בית? דו ווילסט האבן אזא סארט לעבן יעצט מען גייט נישט מען גייט זיך נישט מטמא זיין אז מען גייט נישט טרינקען? איז משום הכי מפר את שלה ושלו קיים. ווייל ס'איז נישט תלוי איינס מיטן צווייטן, ברוך השם, געלויבט די אייבערשטער האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א בלאט גמרא.